broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumunahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyan lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins at minerals na nagpapakusog kan sa tuyong kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Traffic sa kalsada, makukulit na motorista, mabilis na sasakyan, hanglan sa problema ng ating bayan. Walang humpay na pagtawid, nagsa-cellphone na iinip, drinking while driving pa. Pero nandito kami para sa inyo magpaalala, priority namin ang KSK LTO. Ang gabay mo KSK sa kaligtasan, sa kalsada ang LTO. May kultura KSK, kaligtasan sa kalsada KSK. KSK, KSK, KSK. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection.